bubagrani sak belai no hamia norok jotto no saimanu bomia bohanyo mairo thik mote chaimia tungo bubagra nini bagi sung tongu nini sengkrang tongu nini sengkrang zero tongu nono koinyani musung bubagra nini sak hamjagya nang dakti dodoro phadar phator thangi nini sak se najagardi nang obuk sa khai tongan nang bubagra nini ngui sung tongan bubagra hainoi joto nono khulumbai kya norok joto no saimano 27 March 2023 Central Government ni ngui sini Tripura haste bai eba ka sini Tripura motha bai Central Government sini permanent solution ni bagai sini constitution solution ni bagai kok salane bagai interrogator mung sakla jang kok tongmani mia 27 March phiaba borok saklaya kuta phono mia bubagra ni kaisa voice message noro khanai man khana je bubagra saka tumuno khanani bisingo eba tini 28 March 2023 ni bisingo singmai kok salane bagai interrogator mung saklaya hangke sini manthai manya sak sini singmai kok salane bagai interrogator mung saklaya sak eba sini permanent solution hai ka constitution solution bagai sing manthai maya sajotui bubagra saka sing lama ka suinai hunger strike khini bino akongno khanamar yaglo ang belai khano khaw du khunangkha tamni hunba sing sal kuduk maronginai bisi kuduk maronginai sing dofa satok jage phaimani sini manthai sing yakagi phaimani sing manthai rajagya ngi tongmani sini hawo no sing seleng khadui matongani abon tinai ta paithak jorawo bubagrani bisingtui sini manthai no manani bukha thangni tongani kisasa khagamu kisisa sal pohor nuhmani jorawo sing wasumani sini manthai mansi nakya hani phiaba tawphono sini central government haika sini barat hapan sini dukhono tawu bosi sogi khona bojo khlayo phadi bubagrani o kobokjak bo sahamani je singno bo hunger strike tonginai sini barat hapangno sirinan nangkha bujinan nangkha phadi o jorawas joto Tripura hasteni sini bororo sini Tripura sa o hani busarona ang koinen musungo sing phadi sini o manthai manya sa sini o interlocutor songya sa joti sing lahar ka suinai og buk chakhanyai mai chaya khei sing sini khorang no chirik plan sini khorang ba hapan makhana nai nan podo khai phiaba ojoro ang kaisano koinen musung bubagrani sak belai no hamia norok jotto no saimanu bomia bohanyo mairo thik mote chaimia bo wana jago sin dofani bagai bo asumani 27 March le sini bagai esa koktuwa kaham thopai siwana muni phiaba sini barat hapang tawbo sumai thangino tongkho han bagino bubagra rang koinen musungo bubagra nini bagi sung tongu nini sengkrang tongu nini sengkrang zero tongu nini besarok tongu nini projarok tongu nang tawana di sung nono logi rene bubagra phiaba ang nono koinen musungo bubagra nini sak hamjagya nang dakti dodoro phadar phator thangi nini sak se najagardi nang obuk sa khai tongan nang bubagra nini ngui sung tongan bubagra hainoi Tripura lokorono koinai bubagra no koibeji noro bubagra bagi suri badi bo sak sori dakti na yethim bini sori bellai no hamya om hajora bo tumungno obuk sa khainai sayanya kare bo hangal stak thanga bini sori tebul hamyan thane han bagi ang joto lokorono koinai phari sini Tripura sarok sini dofani no hamjangnai dofano bagi khanangnai nang koinani musungo phari sing ojorowo sing bubagra no isa khakrake phankrake sango ri khawinai sing samai tangine phari bubagra no sing loge glai phisiwanu bol chini bini bagi bo khaitengya bini bagi mungsanangya bini sak haime tadisi bole nini ani tinangni bagi sini busabuti sini busuk busaro mi bagi sini next generation bagi si bo asuk ke bini sak haime tadisi bo
bini pocket ni rang pusha no sebai ni bo khlai tongman ke sing khlai man ladiba sing do phani bagai sini bubagra ni bagai sini thina ni bagai sing asbulo sing khlai mangla padang lu kono omon ko yang musu phadi please nogo erem asubuita tongmai sini please o jorawo sini paithak ni joba kali sing o jobawo bubagra no na sigui bubagra ni dai sin do phano sini kusung sini lai buma thang do kebang masin bono langma cholangkha cindo phan bagi thiri nai bon no mu kong no mu tu khlali sini thinang ni kong no mu tu khlai dai se buba gram lo re no ang obon koina mu sungo sini coba ke plain thung sini sanmu natin ma tu hambai